أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен дин дезар лойла вайна. Вай Делан гергарчу нехан белхаш дуьйцуш дара, делахь а юкъе волу тоба дарх лаьцна аьлла хьехам бе аьлла, и боху дела, аса юкъадер ду вай. Тоба дарх лаьцна дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тоба дечарах дойла вай, тоба вайгара къобалдинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن تبتم فهو خير لكم. Нагахь аша тоба дахь, тоба а дина, шаьш лелош долчу вочу хӀуманах шу дукъадовлахь, и шуна гӀолехь ду шуна, шайна гӀолехь ду шуна иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ولا شك أن كل إنسان معرض للأخطاء. Цхьа а шеко йоцуш, вай хӀора а вайгара ледарло яла тарлуш, вайгара ледарлонаш ер йолуш, эцу хьолехь ду вай. فكل ابن آدم خطاء. Цундела хӀора адам доьзал и шегара гӀалат долуш ву, АллахӀ Дала Ша Ӏалашбинарш боцуш, уьш муьлш бу? Пайхамарш бу, элчанаш бу, Ӏалайхимуссалам. Амма вай, вайгара гӀалат далаза йиш яц. وخير الخطائين التوابون. ХӀетте а вайгара гӀалат далахь а, иза гӀалат дуьйлуш хила бош болчарах гӀолехь берш муьлхарш бу? Тоба деш, АллахӀ Деле шен гечдар доьхуш бу-кх. Шайгара ледарло ялийра аьлла, кхидӀа а эцу ледарлонгахь дӀа а ца боьлхуш, дохко а бовлий, оцу АллахӀ Деле шен гечдар доьху цара. Уьш гӀолехь берш бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен лаам буьйцу, оцу АллахӀ Дела вайгара хӀун дезаш ву аьлча, АллахӀ Дела дер ву: والله يريد أن يتوب عليكم. Баккъала а, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, Ша Шен лайш вайга, боху Цо, уьш тоба а дина, цаьрга мел чӀогӀа ледарлонаш йина, уьш юха Шена тӀеберзар, и дезаш ма ву Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فإذا تبت أيها الأخ الكريم. ХӀай бусалба ваша, нагахь ахь тоба дахь, من كل معصية, хӀора а Дела реза воцуш хила долуш долу Ӏеса хӀуманна, ومن كل سيئة, массо а вочу хӀуманах ахь тоба дахь, من كل مخالفة шариӀато, бусалба дино хьайна ца магийтина хила долуш долу массо а белхах, من كل فاحشة, массо а ирчу хӀуманах ахь тоба дахь, бакъдолуш, эцу АллахӀ Делан лаам кхочуш бе ахь, хӀунда аьлча, والله يريد أن يتوب عليكم, АллахӀ Дала боху, юха и аят хьадалош, Ша аша тоба дар дезаш ву Ша, шу дохко довлар дезаш ву Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Къинхетаме ву АллахӀ Дела. Ша кхоьллина Шен халкъ вай доллушехь, Ша ца делларг вай хӀумма доццушехь, вай хьакъ доллушехь, Цуьнан сужудера хьал ца дахкала, и виц ца валла, оьцул хьакъ вай доллушехь, хӀетте а, эцу АллахӀ Дала вайгара ледарлонаш йийча, тӀаккха а и АллахӀ Дела Шен къинхетам цу кхойса. Къинхетам боккха бу иза АллахӀ Дела, тоба де, дохко довла, шена тӀедерза, боху АллахӀ Дала. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хила долуш долу хьадисангахь доккха масал далийна вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И АллахӀ Дела, и моццул дукха деза санна, Шен лай дохко ваьлла, и Шена тӀе вирзича. لله أشد فرحا بتوبة عبده من رجل. И АллахӀ Дела чӀогӀа дукха дезаш ма ву хьуна, Шен лайно и дохко а ваьлла, и Шена тӀе а вирзина, цо тоба дичи, من رجل, оцу къонахчул а, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуттар а халонга вевзаш хила волуш волчу стеган масал далийна-кх вайна. И къонах вара иза. أضل راحلته بأرض دوية مهلكة, аренгахь, шера аренгахь, цхьа а орца вала стаг воцуш, я хи а доцуш болу, я кӀел дӀалечкъа ӀиндагӀ а доцуш хила йолуш йолу, догӀу гӀамара аренашкахь, ша цхьана гена некъ эцна воьдуш хила волуш волу шен эмкал яйнера цуьнан цигахь. عليها طعامه وشرابه. Цу тӀехь хӀокхунна даар дара, малар дара, и цу тӀе цхьа а хӀума хьаэца а доцуш, хӀокхунна мел долу хӀуманца хӀокхунах дӀатиллера иза. ДӀатевжина дала шен гӀуллакхе ваьлла делахь а, эмкал яйна хӀокхунна. فطلبها, тӀаккха гуттар чӀогӀа тӀаьхьавелира иза эмкал лоьхуш, хӀунда аьлча цу тӀехь долу хи а, цу тӀехь долуш долу а, шен даар а, и эмкал, дӀавига и эмкал ца хилахь а, и хӀаллакьхир волуш ву и стаг. ХӀунда аьлча орца вала стаг вац цуьнан цигахь. فاضطجع, тӀаккха فلم يجدها, ца карийра цунна иза. Хьаведда иза, дӀаведда иза, хӀунда аьлча и эмкал карехь дийна вуьсур волуш, и эмкал ца карехь хӀаллакьхир волуш хьал ду цуьнгахь дерг. Боккха бохам бу иза, хӀораммо а шеца дуьстича. Ца карийна-кх цунна эмкал тӀаккха. فاضطجع ينتظر الموت. ТӀаккха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эмкал шена ца карийча, ша билггал лийр ву, шена орца вала цига эцу латтехь цхьа а воций, мала даа цигахь хӀума доций хууш хила волуш волчо, и агӀор велира, тӀаккха дан хӀума а ца хилла, дуьненан дахарна дог диллина, хӀинца валар тӀе тӀедаллалца охьавуссу аьлла, охьахиира иза. ХӀунда аьлча кхин цунна цхьа а дан хӀума дац цунна эццахь. ТӀаккха меттехь наб озийра цунна. فلما استيقظ, цул тӀаьхьа и цхьана гӀовгӀано самаваьккхира иза, إذا دابته عليها طعامه وشرابه. ТӀаккха и самаваьлча цхьана гӀовгӀано самаваьккхина иза. Вала хӀинца со леш ву аьлла, шен охьахиъна эцу наб озийна хила волуш волу, эцу гӀовгӀано самаваьккхина, ши бӀаьрг хьабиллича, шен тӀехь даа, мала долуш хила йолу хӀокхунна эмкал хьуна тӀехӀоьттина Ӏаш яра-кх. ХӀокхунна тӀехӀоьттина Ӏаш яра иза. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и масал далош хила волуш волчу вайна, цо элира асхьабашка: كيف تجدون فرحه؟ Эцу къонахчун моццул самукъадаьлла хир ду аьлла хета шуна аьлла. Ма чӀогӀа самукъадаьлла хилар ду цунна, хӀунда аьлча ша лийр ву аьлла охьахиъна волуш волу хӀара, тӀаккха и эмкал а шен даа, мала тӀехь долуш, и эмкал шена тӀехӀоьттина карийча, ма чӀогӀа самукъадер ду цунна. ТӀаккха вукхара элира: عظيم يا رسول الله, Делан Элча, ма чӀогӀа самукъадаьлла хир ду цунна, ма чӀогӀа воккхавина хир ву иза аьлла. Эцу стага тӀаккха и эмкал шена тӀехӀоьттина хилча, сихонца дуьсту хьалецира цунна. ХӀунда аьлча и ядийта йиш яц цунна юха некъахь. Сихонца хьалаьцна ша тӀех чӀогӀа самукъадаьлла хиларна, ша хӀун дуьйцу ца хаьаш, цо элира-кх: «ХӀай сан Дела, хьо сан лай ву, со хьан эла ву», – аьлла. Ша хӀун дуьйцу ца хаьаш, тӀех шен чӀогӀа самукъадаьлла, аьлла ду, цо и къе лаьцна вац иза, иштта нисделла цунна иза. ТӀаккха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لله أشد فرحا بتوبة عبده من هذا براحلته». И хьал тӀеӀоьттадаьлла хила волуш волу, и эмкал шен карийчу хенахь, цуьнан моццул доккха самукъадаьллера, моццул воккха вуьйш хилар ву иза, моццул хазахетта хир ду цунна, цуьлла а чӀогӀа дукха дезаш ма ву и АллахӀ Дела, къинош летийна хила волуш волу шен лай, галваьлла лелаш хила волуш волу шен лай, иза тоба дина: «Я АллахӀ Дела, суна гечдахьарахь, суна къинтӀера валахьарахь, сан тоба къобалдахьарахь, соьгара дийлина хила долуш долу, и хьо реза воцу хила долуш долу ша дерриге а, и белхаш ша Ӏаддуьтур дара хьан дуьхьа, я АллахӀ Дела, къинхетаме вара хьо», аьлла, и лай шена тӀевуьйш, эцу къонахчул а доккха воккха вуьйш ву-кх сийлахь АллахӀ Дела. Оцул а хазахеташ ву-кх иза. Ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. Дуьненан паччанаш тера вац и сийлахь волу АллахӀ Дела. Дуьнен чохь волуш волу паччанаш хӀун дийр дара? Хьо тоьхна хьуна йиттина охьавилло вара хьо, я вуьйр вара хьо, я хьо валлалц юханехь даиманна а цуьнан ваца везар вара хьо, цхьа таӀзар хир дара хьуна доккха, амма АллахӀ Дела, я АллахӀ Дела, со хӀинца дохковели-кх, суна къинтӀера валахь, суна гечдехьа аьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала, и тоба ахь дина хила долуш долу, и тоба ахь лардичхьана, цул тӀаьхьа гал ца даьккхичхьана, хьуна гечдарел суна. Хьуна гечдарел суна, цул хьалха ахь дийлина хила долуш долу хьан къинош а, уьш тӀехь АллахӀ Дала хьан тептар чу дӀадоуьйтуш ду-кх. Ма къинхетаме ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Кхана долчу къематденехь а вай хӀора а хьесапана дӀагулвийр волуш ву а, цхьа а вицвийр волуш вац, цхьа а вуьтур волуш вац. «وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا», сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, берриге хьагулбийр бу ша, цхьа а вицвийр вац, цхьа а буху вуьтур вац. Вай ша дерриш а цигахь хир долуш ду, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Оцу денахь АллахӀ Дала шен лай цхьа тӀе а кхайкхина, Делан Элчан хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу лайна хьесап дечу хенахь, дагадогӀий хьуна, хӀунда динчу хенахь Ӏайша дина хила долуш долу къинош. ХӀунда динчу денахь дина хила долуш хӀара къа дагадогӀий хьуна, важа къа дагадогӀий хьуна, цхьаболчарна моьтту, ша къайлаха дичи, я ша цхьана вахана дичи, я Казахстане вахана дина хила долуш къинош АллахӀ Дела хууш вац. И ша дерриш шен, цуьнан шен тептар тӀе дӀаязъеш ду уьш. Цхьа а хӀума дицдина а дац, цхьа а хӀума дицделла дуьсур долуш дац. Иштта дагадогӀу шена сийлахь волу АллахӀ Дела бохуш, иштта хӀинца дуьххьара АллахӀ Дала кегий къинош хьехош хир ду цуьнга. Юха хӀинца-м даккхий къинош хьехор ду хьуна цо шега бохуш, иштта вогуш волуш АллахӀ Дала гечди ша хьуна аьлла, гечдийр долуш ду цунна. ТӀаккха эр ду боху цо: «Я АллахӀ Дела, шен даккхий къинош ма дара, уьш ма ца хьахий ахь», аьлчи, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къамел деш хила волуш волу, Делан Элча велавелира. Делан Элча велавелира, асхьабаш Делан Элчанга хьоьжуш Ӏаш хила болуш болу. ТӀаккха Делан Элчано элира шен асхьабашка, ша хӀунда велавелла хаьий шуна аьлла. Эцу хьолехь, эцу лайно: «Я АллахӀ, сан даккхий къинош тӀаккха», аьллачу хенахь, АллахӀ Дела велалур ву, цундела велавелира ша элира. Цундела АллахӀ Дела къинхетаме ву, бусалба вежарий, вай тоба а дина, АллахӀ Деле вай гечдар дехчхьана, ахь хӀуъа къа дина, адамийн хьакъахь меттахӀоттийчхьана, дисина хила долуш долчу хӀуманна АллахӀ Дала вайна гечдеш ду, къинхетаме ву сийлахь волу АллахӀ Дела. ХӀай бусалба вежарий, «والله يريد أن يتوب عليكم», юха АллахӀ Дала Ша аьлла хила долуш долу Шен къамел а Къуръан чохь, Ша ву-кх Шен лайш тоба а дина, уьш Шена тӀеберза лаьаш ву, цара тоба дан лаьаш ву Ша боху сийлахь волу АллахӀ Дала. «ينصحنا بالتوبة», сийлахь волу АллахӀ Дела вайна весет деш, вайна тӀаккха хьоьхуш ву иза тоба дарца, вай дохкодийларца. Бахьана хӀун ду те оцу хьехаме аьлча, «أنها مبعث خير لنا», вай тоба деш хилахь, вай АллахӀ Деле гечдар доьхуш хилахь, иза вайна пайдехь и долу дела. Вайна маслахьат ду цигахь. АллахӀ Дела цхьа а эшам бац, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу адамо уггар боьха нах хилла царна къа дича, АллахӀ Дела цхьа а охьадала хӀума дац. Оцу кеппара Делан Элчано шен хьадисангахь ма-дийццара, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу адам ву гуттар а чӀогӀа ийман долуш хилча, хӀетте а АллахӀ Дела тӀекхета хӀума дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дела кхачаме ву, и АллахӀ Дела цхьана а хӀуманна оьшуш вац иза. Цундела вай ду вай деш хила долуш долу Ӏибадатанга хьакъ хилалаш. И тоба дарий, АллахӀ Деле гечдар дехарий а, вай хьарам долчу Ӏалашдарий а хьакъ хилалаш вай ду, хӀунда аьлча вай догӀмаш жоьжахатен кӀелхьардохур ду вай, и АллахӀ Делан омраш вай кхочушдахь. Амма сийлахь волу АллахӀ Дала Шена, Шен лайш Шена тӀеберза лаар, цара тоба дан лаар, иза билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, юха кхечу аятангахь, бусалба вежарий, билгалдаьккхина вайна, нагахь санна вай тоба ца дахь, вай Деле гечдар ца доьхуш, вай некъа тӀехь вай кхидӀа дӀадоьлхахь, тӀаккха АллахӀ Дала вайна кхерам тесна-кх. ТӀаккха АллахӀ Дала аьлла-кх вай зуламхой ду аьлла. Ткъа зуламхой АллахӀ Дала Ша безаш вац аьлла-кх. «ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, тоба а дина юха ца верзург, уьш зуламхой бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, вай тобанаш дан деза, АллахӀ Деле вайн гечдар деха деза вай. Дела реза воцу хила долуш долу массо а хӀума Ӏаддита деза вай, мел хала далахь иза. Сийлахь волу АллахӀ Дела вай сутур деш ву тоба даре. Кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم». Цара ца до тоба Шега, Шега тоба ца до те Шен лайша, Шега гечдар ца доьху те цара? Бакъдолуш гечдеш верг ма вара Ша, къинхетам беш верг ма вара Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И АллахӀ Дела тоба даре кхойкхуш ву-кх вай, бусалба вежарий. «إننا في هذه الدنيا», бакъдолуш хӀокху вай дуьнен чохь долуш долу вай дахарехь, вайх цхьа а кӀелхьарваьлла вац, вайгара къа даларх а, тӀаккха Дела реза воцуш цхьацца а ледарлонаш вайгара йовларх а, хӀунда аьлча вайгара уьш оьгур йолуш йолу дела. Делахь а, и АллахӀ Дала Шен къинхетамца а вай дохкодевлчхьана, сийлахь волу АллахӀ Дела вайн тоба къобалдеш ву Иза, гечдеш верг ву Иза. Шаьш къа деш бац олу цхьаболчара. Шаьш хӀума лелош дац, шаьш дика ду олу. Амма цаьрца царна хьо охьа а хиъна, церан къамеле ахь ладегӀча, цара дуьйцучуьнга ахь ладегӀча, я уьш хьовсуш хила болуш болу белхе ахь ладегӀча, церан хьоле хьо хьаьжча, кхуьнан тӀехь хьуна билгалдолу, и нах нагахь санна цара тоба ца дахь, цара Деле гечдар ца дехахь, хӀаллакьхиларе уьш оьгуш хилар. ХӀунда аьлча церан къамелехь Дела реза воцу хӀумаш дукха хуьлу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна Ша реза воцу хӀумаш дӀадаха а, уьш Ӏаддита а. Иштта дукхах болуш болчеран, бегге цкъа а ала мегар дац, дукхах болчеран, цхьаболчеран, шайн ийман гӀийла долуш хила болуш болчеран хьал муха хуьлу аьлча, цаьргахь Дела реза воцу хила долуш долу хӀумаш хуьлу-кх, уьш малуш ду. الرياء بالأعمال. Вай Ӏаддита деза белхаш, вайгахь дацахь дика ду иза, вайгахь делахь вай самавайна, вай Ӏаддита деза белхаш ду хӀорш. Ахь лелош хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатангахь и кхечанна хазийта гӀертар, и кхечанна хаийта гӀертар, цунах рияъ олу. АллахӀ Дала рияъан ахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, и мел доккха делахь, мел дукха даьхни дойуш и делахь, ахь мел дегӀан хьайн ницкъ беш къахьоьгуш и динехь, нагахь санна цигахь рияъ делахь, АллахӀ Дала и Ӏамал-Ӏибадат къобалдеш дац, цундела и иблис даимана тӀехиъна хир ду вайна, вай цхьа дика хӀума ма-диннехь, вайга и рияъ дайтина, и Ӏамал вайна цуьнан йолах вай дагӀархьама, цундела цу тӀехь самаян еза вай. Иштта والكبر, куралла. И куралла, и АллахӀ Дела уггар чӀогӀа шена оьгӀазвахана хила долуш долу къа ду иза. И АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь дуьнен чохь кура хила болуш болчу нахана гечдийр долуш дац цо, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу кураллех. أنا خير منه. Со, ас со бохуш хила долуш долу хӀума, иза АллахӀ Далла дезаш дац, ас со бохуш хила долуш долчу хӀумано иблиса неӀалт даьлла, шен неӀалт аьллачарах дина-кх цо. Адаме сужуд де аьлла, малайкаш сужуд дечу хенахь, царна юккъехь иблис дара, иблиса малайкашех дац вай хьалха ма-дийццара. АллахӀ Дала кхоьллина кхин халкъ хилла, иза цӀерах кхоьллина ду иза. Малайкаш нуьрах кхоьллина ду, малайкаш АллахӀ Далла цкъа а Ӏеса хир долуш я хилла дац. Амма джинна иза малайкашех дац. И шайтӀа, иблиса. Ша ца до цунна сужуд, ша муха до цунна сужуд аьлла-кх цо, ана аьлла, со цул гӀолехь ма ду, цул деза ма ду ша аьлла. Цундела и куралла чӀогӀа АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш шен неӀалт аьлла боху бу иза. والعجب, иза хӀун ду? Ша шех воккхавер, ша аьлла хила долуш долу нийса хетар. Шега хьадуьйцуш хила долуш долу къамеле ла а ца дугӀу цо. Цуьнца хьан мах а ца хета цунна, ша дуьйцург бен дош ца хета цунна. Ша массо а хӀуманехь динехь далахь а, массо а дуьненан Ӏилмангахь далахь а, массо а хӀумангахь а ша нийса хета цунна, ша лакхара хета цунна. Цунах Ӏаджаб олу иза, АллахӀ Дела реза воцуш вон сипат ду иза. والحسد. Вай йийца а юьйцу дуккха хьагӀ, эцу хьагӀнах хьадуьйлуш вуно даккхий къинош ду. Эцу хьагӀ бахьана долуш тӀемаш хьагӀ бахьана долуш бевлла бу шуна. Байарш хьагӀ бахьана долуш хилла ду шуна. Бусалба нах бекъабалар хьагӀ бахьана долуш ду шуна. Вежарий бекъабалар хьагӀ бахьана долуш ду шуна. Бусалба дин догӀош хила долуш долу хӀума ша дерриге а хьагӀ ю а, хьоьга гӀийбат дойтург хьагӀ ю хьуна, хьоьга нахана тӀехь лоьцуш, вон дош алуьйтуш, цунна тӀехь хатта цӀе кхоллуьйтуш, ша дерриге а хьагӀ ю. Эцу хьагӀнах хьадуьйлуш вуно даккхий къинош ду а, хьагӀ дӀа ца яккхахь а, и стаг хӀаллакьхир волуш ву-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу, оккхул доцу долуш долу цхьа хьадис тоъа дезар-кх. И хьагӀ вайгара дӀаяккха, цу тӀехь вай сутара хила Ӏаддитарехь. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дег чохь ийман хьагӀо гуллур яц боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ийман хьагӀо цхьана дег чохь хир яц аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна и хьагӀ йолуш валахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дег чохь ийман дац боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай. وقول الزور, харцдерг дийцар. Бакъдерг Ӏадда хьулдина, харцдерг алар, харцдерг дийцар, я харц тоьшалла дар. والكذب, шен къамелехь питаш буттуш хилар, бакъдерг ца дийцар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цхьацца къинош цуьнга хоьттуш, Делан Элча, иштта бусалба стаге и къа дала тарлой, иштта бусалба стаге наггахь и тайпа хӀума дала тарло. Бусалба стагера иштта хӀун дина къа дала тарло аьлча, Дела бусалба стагера наггахь и тайпа хӀума доша тарло бохуш, цхьацца къинош дагара деш, цуьнга хаьттира, питаш буттур буй бусалба стага аьлча, хӀан-хӀа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба стаг питаш буттур бац элира. Цундела бусалба стага хила йиш йоцуш боьха сифат ду иза, хьенан сифат ду иза аьлча, питаш боттар иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мунафикънех белгалонаш юьйцучу хенахь, إذا حدث كذب. Мунафикънех белгалонаш юьйцучу хенахь а, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша къамел дечу хенахь питаш буттуш хир ву иза. Мунафикъ стаг белгало ю питаш боттар. والغيبة, гӀийбат дар. Со дош дерг дуьйцуш волу гӀийбат ма де аьлча, хӀан, со дош дерг дуьйцуш ву. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчанна тӀе а веана, цхьа къамел деш, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀийбат царна дуьйцуш, и гӀийбат ирча хилар, Дела реза воцург хилар хьехош, цуьнга хаьттина кханна Делан Элча, ша дуьйцург, шен бусалба вешигахь да долуш дуьйцуш делахь, тӀаккха а ду и гӀийбат аьлча, Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ду дера, цуьнан тӀехь дош делахь, ахь цуьнан дуьйцуш дерг гӀийбат ду. Цуьнан тӀехь да доцуш дуьйцуш делахь, кхин доккха ду иза аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. БухӀтан ду иза аьлла. Цундела дош дерг дуьйцуш ву со аларх, иза Делан Элчано билгалдаьккхина, цуьнан жоп делла вайна. Мотт эладита леладар. Мотт эладита леладар цхьаболчара моьтту болх бина, денахь-буса ведда хьадда лелар. Оцу вай маттаца царна дукха атта далуш ду иза, дукха сиха далуш ду иза. ХӀокхуьнга цхьаъ олахь, дочуьнга цхьаъ олахь. ХӀокхуьнга цхьаъ дуьйцахь, дочуьнга цхьаъ дуьйцахь. ХӀокхуьнга ца дийча гӀолехь хир долуш долу хӀума, и гӀолехь хир дуй хууш яхь дийча оьгӀазгӀур вуй, цаьршинна юккъехь хӀума галдер дуй хууш яхь, хӀума гучудоккху ахь цунна. Иза нахана юккъехь и къамелаш дуьйцуш, и къамелаш гӀийбатан ваша ву иза. Мотт эладита гӀийбатан ваша ву, ши ваша ву аьлла Ӏеламчу наха. Цундела Дела реза воцуш хӀума ду иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь дукха дика кхеташ, кхин цхьа а кхечу агӀор маьӀна даккха а йиш йоцуш, чӀогӀа къеггина хьааьлла: «لا يدخل الجنة نمام», мотт эладита лелош хила волуш волу стаг, иза ялсамане чу гӀур вац аьлла. Цундела иза мотт шен сацабан вайна кхачо йоллуш къамел ду-кх иза, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша реза воцучу массо а сипаташах цӀандойла вай. Иштта стага Ӏехавар, ямартло яр, цуьнан цхьа бох цхьамма, цуьнан къола дар, цуьнан цхьамма лачкъаяр, цуьнан цхьамма чу сацаяр. Нехан даьхни, цхьацца хӀилланца царна, мекаллонца царна нехан даьхнаш даар. Риба лелаяр, проценташ лелаяр. Дела реза воцуш хила долуш долу зина, оцунах Ӏалаш ца валар. والنظر إلى ما حرم الله, АллахӀ Дала хьарам динчуьнга шен бӀаьрг хьажабар. والتقصير في حقوق الله من أداء الصلوات والحج وأداء الزكاة, АллахӀ Дала шен тӀедехкина АллахӀ Делан хьакъаш кхочушдарехь ледарло яр, ламазаш кхочушдар хуьлийла иза, хьаж бохург хуьлийла иза, закат далар хуьлийла иза. Иштта оцу къиношах ду الفطر في رمضان, мархин баттахь цхьаъ бахьана доцуш марха дастар, وعقوق الوالدين, шен да-нанна гӀо хилар, وقطع الأرحام, гергарлонаш хедадар, وإيذاء الجار, шен лулахочун цатам бар. Иштта дукха охьахевшинчу хенахь цхьаболчеран къамел, и ша дерриге и къамел, ас, со, ас эццехь иза бохуш, тӀаккха ша динехь цхьа хӀума Ӏибадат долуш долчу хӀума рияъ деш, оцунна царна дозалла деш, ша шен, ша айба гӀерташ шен накъосташна юккъехь, массо а хьагӀанций, массо а галдаьлла, питанаш, гӀийбат, мотт эладита, ийман ца хилчи, оцу вовшахкхетта хила болуш болчу нехан къамел юкъадогӀуш ду и ша дерриге къинош, бусалба вежарий. Цундела вай нагахь санна АллахӀ Дела хьехаварца, вай вовшах диканца весет деш, вониг ма де олуш вовшех нехь деш вай ца хилахь, сийлахьволчу АллахӀ Дала вай хӀаллакьхир ду аьлла-кх, вай дакъаза дойр ду аьлла-кх Цо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн дикачуьнга. Дела реза воцург ша дерриге а, бусалба вежарий. Вайна и мел чӀогӀа доьзийла иза, и Ӏаддита дезаш ду-кх. И хӀунда деза те вайн Дела реза воцу хила долуш хӀума аьлча, бусалба вежарий, АллахӀ Дела вай зуьйш ву-кх, вай ийман моццул ду хьажархьама. АллахӀ Дела реза воцу хила долуш хӀума ша дерриге мерза а хир ду шуна, и дукха дезаш а хир ду шуна, цуьнга синкъерам а хир бу шуна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала зуьйш вай долу дела, вай ийман моццул ду хаархьама. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цундела, бусалба вежарий, вай декхар хӀун ду аьлча, эцу АллахӀ Деле тоба а дина, эцу АллахӀ Далла тӀедерзар ду-кх. وكثير من الناس في أيامنا في غفلة عن الآخرة وعن لقاء الله. Цундела вай замангахь дукхах болуш болу нах, уьш эцу эхарт балхана гӀопал хилла уьш. Ша АллахӀ Дала цхьа кӀеззиг хан яккха кху дуьнен чу ваийтина хилар, шен хан дийнахь, хӀора дийнахь, хӀора кӀирнахь и чекхйолуш хилар цуьнан ойла дӀаяьлла цуьнан. Ша кхана догӀучу къематдийнахь ша мел дина хила долуш долу къинош царна, ша мел дийцинарг, ша мел лелийнарг, ша мел йина гӀо ойла, ша нахана дина хила долуш долу зуламаш, ша нахана йина хила йолуш йолу мекалло, мел долу хӀуманна царна АллахӀ Далла хьалха шен мохь бохьуш дӀаван везар дицделла дукхахболчарна. ХӀун ду те бахьана цуьнан, бусалба вежарий? Цхьа бахьана ду-кх цуьнан, АллахӀ Делах кхерар кӀеззиг хилар ду-кх. АллахӀ Делах кхерар кӀеззиг хилар ду-кх, вай дегнаш чохь ийман гӀийла хилар ду-кх. Делахь а, исс дош верг мила ву те аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алар: «من بادر إلى التوبة», тоба даре сиха вайнарг ву-кх, и исс дош дерг ву-кх. Тоба даре сиха вайнарг. АллахӀ Деле гечдар дехаре сиха вайнарг, и исс дош дерг ву, хӀунда аьлча цо гечдар дехахь, и баккъала дохко валахь, АллахӀ Дала и ша дерриге къинош цуьнгара дӀадохур долуш долу дела. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам боккха бу-кх. Цхьа а ирс ма дац хьуна эцу лайни, эцу АллахӀ Деле юхаверзарций бен. И АллахӀ Дела ву иза, цуьнан рицкъ луш верг, и воккхавеш верг, и хьагвеллачу хенахь цуьнан хьогалла дӀайоккхуш верг, и мацвеллачу хенахь цуьнан мацалла дӀайоккхуш верг ву иза, и Ӏалашвеш верг ву иза, цуьнан цамгар кхеттачу хенахь цуьнан дарба деш верг ву иза, цуьнан хало тӀееанчу хенахь цуьнан хало дӀаоьбуш верг ву иза, сийлахь волу АллахӀ Дела. Цундела, бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь вай боху: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Ийман диллина шен лайша массо а къиношех тоба а дай, цхьа а юкъара а ца доккхуш, массо а къиношех тоба а дай шена тӀе дезалашний, и боху аша бахь, кхана долчу къематдийнахь исс долчарах хир ду шу, декъала хиллачарах хир ду шу, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, тоба дан деза вай, АллахӀ Делан дин тӀе деза деза вай, ламазаш дан деза вай. АллахӀ Дела реза воцу хила долуш хӀуманаш Ӏаддита деза вай, Дела хьехаво веза вай, мелла дика белхаш бан беза вай, хӀунда аьлча хан чӀогӀа кӀеззиг йисна вай, бусалба вежарий. Хенаш дӀайоьдуш ю, цхьана а де а дуьнен чу ваьлла хила волуш волу цхьанне а, Делан халкъах цхьанне а хан тӀекхеташ яц хӀора дийнахь. хӀора кӀирнахь, хӀора баттахь, хӀора Ӏа тӀе, хӀора бӀаьсте тӀе, динца хьан декъош, хьан дакъах дин, хьан дакъах динца хьан дакъа дӀадолуш ду эцу балхах. Цундела кечам бар вай декхар ду, сийлахьволчу АллахӀ Дала тоба къобалдинчарах дойла вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везначарах дойла вай. Бакъдолу сийлахьволчу АллахӀ Дала боху, дуккха цхьаболчара олу, суна Дала гечдийр дац хӀинца, соьгара дукха хӀумаш дийлина аьлла хила болуш болчу нахана къинхетаме волчу, тоба къобалдеш волчу, шен лайшна кӀеда-мерза хила волуш волу сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала боху цаьрга: «Къул», хӀай Мухьаммад, ахь дӀаалалахьний. «Я Ӏибадияллазина асрафу Ӏала анфусихим». Ай шен лайш, ша боху алалахьний цаьрга, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ша боху алалахьний шен лайшка. Ай шайн догӀмашна дуккха къинош дар, шайн догӀмашна зен дина хила болуш болу шен лайш, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Дуккха къинош летарца, дуккха белхаш барца, шайн догӀмашна дуккха зен дина хила болуш болу. «Ла такънату мин рахьматиллахь». Эцу шен лайшкахь дӀаалахь, иштта къинош дина хила болуш болу. Галбевлла хила болуш болу. Дуккха къинош летийна хила болуш болу шен лайшка. Шен къинхетамах дог ма дила ала цаьрга. Хьовсийша, ма доккха хӀума ду иза, алхьамдулиллахь. Шен къинхетамах дог ма дила ала эцу шен лайшка. «Инналлаха ягъфиру ззунуба жамиӀа», баккъала а, массо а къиношна гечдеш ву ала эцу лайшка. Массо а къиношна гечдеш ву ша, уьш тоба а дина шен тӀе бирзичхьана. «Иннаху хувал гӀафуру рахьим», ахь дӀаалалахьний, ша гечдеш верг ву, ша къинхетам беш верг ву алалахьний, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, бусалба вежарий. Цундела Деле гечдар де деза вай, тоба а дина, дукха деза деза, сийлахьволчу АллахӀ Дала тоба къобалдинчарах дойла вай.